täna suur osa päevast on mul läinud selle peale, et 30 aastat vana sitta igalt poolt lahti pesta ja ega ta väga ei tule. Siit tagant, kus mul on paak eemaldatud, on võib-olla isegi kõige paremini näha, et enam-vähem juba nagu loob, aga mingite kohtade peal on need survepesureid ja mitte midagi. Et kui on mõnda head mõtet, siis hea meelega kuulan, kui võimalus võtan kasutusele. Aga igal juhul on asi parem kui enne oli. Enne oli nii, et isegi pahtli labidast ei oleks väga palju kasu olnud sellel. Nii et eks me näeme, mis siis saab, hoian kursis. Kui kellelgi juhuslikult peaks olema koos velgedega esirattaid, rehve, siis tõenäoliselt olen ma nendest huvitatud, kui me mõistliku hinnaga kaubale saame. Poest saab ka alati osta. See on järgmine variant, et kui härrad Maanteeametist ütlevad, et ei, nende rehvidega me teile ei tule vastu, et dokumente saada, eks siis vaatab jooksvalt edasi. Vaat nii. No nii, selline õnnetu ta mul on siin. Enam väga õnnetu võib-olla ei ole, vähemalt tehniliselt võiks ta olla enam-vähem korras. Eesmärk kogu sellel tegevusel, uued tuuled, pidurid ja nii edasi on ainult see, et dokumendid saada sellele masinale. Ja kui sellega on okidoki, siis hakkame vaatama mingeid värvilahendusi, et asi nagu lõpuks ilus välja ka näeks. Aga esituuled mulle küll väga meeldivad. Nagu päris.